Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bismillahi ma sya Allah, bismillahi ma sya Allah, bismillahi ma sya Allah. Wa ma lam yasha' lam yakun, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin, warzuqna fahman nabiyyin, waj'alna min 'ibadika as-salihin wal muttaqin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, qala, apabila seorang hamba telah melaksanakan hal ini dengan sempurna, maka hamba ini layak untuk berdiam bersama makhluk, yakni manusia, memegang tangan mereka dan menyelamatkan mereka dari samudera duniawi. Jika Al-Haq menghendaki agar hambanya menjadi hamba yang baik, maka dia akan memberi hidayah, mengajar mereka, mengawasi mereka, menerangi mereka, memberi kesempatan kepada mereka, mendekatkan mereka kepadanya, dan memberikan sinar ke dalam hati mereka. Jika dia menghendaki suatu kebaikan itu, maka dia akan mewujudkannya. Sebaliknya, apabila dia tidak menghendakinya, maka dia akan menghalangi hal tersebut daripadanya dan menyembunyikannya daripada orang lain. Satu demi satu daripada masalah tersebut akan didatangkan kepada manusia, disertai dengan penjagaan dan keselamatan yang sempurna dan menyeluruh. Dia akan memberi pertolongan dan petunjuk demi kemaslahatan dan kesejahteraan manusia. Seorang yang bersikap zuhud di dunia akan diuji dengan akhirat. Jika dia berzuhud dari dunia dan akhirat, maka dia akan diuji dengan Rabb dunia dan akhirat. Kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Seakan-akan di hari akhirat kamu tidak akan dikumpulkan. Seakan-akan kamu tidak akan dihisab di hadapan Al-Haq. Dan seakan-akan kamu tidak akan melintasi jabatan Siratal Mustaqim. Semuanya ini adalah sikap-sikap pribadi kamu. Sedangkan kamu mengaku beragama Islam dan beriman. Inilah Al-Quran dan Al-Hikmah untuk menjadi penghujah terhadap dirimu. Jika kamu tidak mengamalkannya, apabila kamu hadir di sisi seorang ulama, sementara kamu tidak mahu menerima apa yang diucapkannya, maka kehadiran kamu merupakan sebab yang akan menghujah
atau memberi kamu, dan ia juga merupakan dosa bagi kamu kerananya. Bagaikan kamu bertemu dengan Rasulullah SAW, sedangkan kamu tidak mahu menerima apa yang baginda sabdanya. Pada hari kiamat, seluruh makhluk merasai ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana keagungan, kebesaran dan keadilannya. Lenyaplah raja-raja dunia yang kekal hanya kerajaannya. Seluruh makhluk ketika itu kembali kepadanya. Kelihatanlah raja-raja, kelihatanlah raja bangsa-bangsa. Tampaklah keperkasaan dan kekayaan mereka. Sementara kemuliaan Allah menghunjam ke dalam jiwa semua hambanya dan semua negeri. Tiang yang menegakkan dunia adalah pemuka dunia, yakni para pemerintah. Mereka lah pemimpin dan ketua manusia sebagai khalifah Allah di permukaan bumi. Dari segi pengertian, bukan dari segi bentuknya. Hari ini adalah bayangan, sementara hari esok adalah kenyataan. Keberanian seseorang terhadap orang kafir ialah di dalam peperangan melawan mereka dan tabah dalam perlawanan tersebut. Sementara keberanian orang soleh ialah berperang melawan godaan nafsunya, hawa, syaitan dan teman-temannya yang jahat, yakni syaitan yang bertopingkan manusia. Manakala keberanian orang-orang yang khusus adalah bersikap zuhud terhadap dunia dan akhirat, serta segala sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala secara keseluruhan. Benar kata musannif, wahai hamba. Alhamdulillah, pertama kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi pada malam yang berbahagia ini. Allah SWT menghimpunkan kita di pondok kita ini untuk meneruskan pengajian kitab kita Fathur Rabbani secara mingguan. Dan kita syukur juga kepada Allah SWT kerana Allah memberikan kepada kita kesihatan untuk dapat hadir, dapat bersama bagi meneruskan muzakarah ini. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita ilmu pengetahuan. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sedang berada masih lagi di majlis kelima, iaitu kita sedang dibentangkan ataupun kita sedang dikaji dengan dengan topiknya sebab-sebab kecintaan kepada Allah SWT. Ataupun kita permudahkan bahasa topik kitab ini menurut lugat kita, iaitu apa kita mudahkan macam mana lagi? Topik-topik. Tadi kau cakap lain mula-mula, bila kau tanya kau lain pula. Betul kan? Dua hal yang berbeza kau cakap tadi. Nah, berarti kau pun tidak konsisten itu. Orang yang tidak konsisten, munafik tahukah? Ya betul bah. Iman itu tetap. Sedangkan sekejap begitu, sekejap begitu, itu munafik namanya. Nah, bukan aku bilang kau munafik, tapi aku mau cakap orang yang tidak konsisten. Nah itu. Jadi kau sendiri tidak konsisten. Mula kau cakap lain. Tanya lagi sekali kau cakap lain. Bukan bah. Kau pikir aku dengar seorang, aku 16 telinga, kau tahukah? Kau nampak aku 2 telinga saja. Yang kau nampak itu. Tapi aku ada 16 telinga. Nah, kau mau pikir macam mana itu? Nah, pikirlah. Biar sampai gila kau pikir 16 telinga macam mana boleh. Nah, maknanya apa, Halina? Maknanya pula apa? Topik itu. Nah, itu bagaimana untuk sampai kepada Allah menyintai kita. Oh, kau Mizi. Kau tidak dhabit sebenarnya. Kau dhabit pun kau dhabit tidak betul. Nanti kau pertahankan kau seorang yang betul. Bila ada muzakarah saja kau seorang yang betul. Orang lain tidak betul. Jadi kutiplah. Kau dhabit apa? Kau dhabit apa? Itu kan?
Baru kurang-kurangnya kita ada 2-3 tabit kah. Okey. Jadi bagaimana untuk kalau dalam bahasa Indonesia dia kata menggapai cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan pada dasarnya kita dah jawab dah bagaimana nak sampai kepada cinta Allah, kita dah jawab dah. Dia jawab apa? Kita kena menyintai. Kita kena jadi pencinta. Baru kita akan dapat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jawapan kita ya secara ringkas. Dan musannif Maulana Mursyid kita daripada teks ini dia sedang mengajarkan kita itu. Yang sedang mengajarkan kita, memimpin kita, membimbing kita untuk sampai kepada cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti mana kita sebut sudah prosesnya. Tidak mungkin kita sampai kepada cinta Allah tanpa kita mencintai. Jangan tanpa kita menjadi pecinta. Nah, itu dasar yang paling penting untuk kita bawa sampai bila-bila. Jadi kalau kita cuma mau cinta Allah tanpa kita menjadi pecinta, nah itu kesalahan besar. Faham ini? Nah, kesalahan besar. Okey? Nah, jadi kata musannif rahimahullah ta'ala, ya Walid pun tidak mau ulas balik panjang cerita, Walid sebutkan kita sambung saja. Apabila seseorang hamba telah melaksanakan hal ini dengan sempurna, nah musannif sebutkan hal ini, isim isyarah itu, mesti ada faktanya. Apa faktanya? Nah faktanya terpaksa kita patah balik ke belakang. Faktanya terpaksa kita melihat paragraf sekurang-kurangnya, paragraf terakhir itu. Kan? Sekurang-kurangnya paragraf terakhir atau kita patah balik 1-2 paragraf yang kita belajar pada minggu lalu. Nah, itu semua gambaran untuk menunjukkan apa ya? Menunjukkan seorang hamba, dan seorang hamba itu adalah kita, telah melaksanakan hal ini dengan sempurna. Nah, hal ini itu yang kita cari maksudnya. Okey. Jadi kalau kita katakan hal ini dengan makna seorang yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu boleh diterima pakai berdasarkan kepada muka surat 51 paragraf ke-2 dari bawah itu. Muka surat 51 tengok paragraf kedua dari bawah ya. Kita bercakap tentang orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bercakap tentang itu. Okey. Kemudian paragraf seterusnya daripada situ adalah ia tidak terhalang oleh sesuatu tirai, tidak diseksa oleh sesuatu seksaan, dan tidak dikotori oleh sesuatu kotoran. Itu paragraf terakhir sebelum kita sambung tadi. Nah, itu gambaran menunjukkan orang yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Gambaran. Ya, ada ulama juga agak sederhana, mereka mengatakan itu gambaran ada hubungan katanya. Jadi ada hubungan, tidak ada hubungan dengan Allah SWT boleh diukur. Maksudnya begitu ya. Nah, yang lain mengatakan tanda sempurna hubungan dengan Allah SWT. Jadi kita boleh ukur apakah kita ada hubungan dengan Allah atau tidak. Atau kita semata-mata syok sendiri. Apa dia panggil? Perasan. Nah itu. Jadi kalau kita mau ukur ada hubungan, tidak ada hubungan dengan Allah, nah langsung tidak langsung pengukuran itu disebut oleh musannif. Ya. Disebut oleh musannif di mana? Nah, muka surat 50 ada 4 kurang-kurangnya. Itu boleh digunakan pakai sebagai pengukuran. Kan? Nah, mau ukur diri kita, ukur pakai itu. Kamu tidak mengamalkan apa yang kamu tahu. Kamu tidak mengamalkan apa yang kamu mengamalkan apa yang kamu tidak ketahui. Nah, itu adalah pengukurannya. Okey, nah selain daripada pengukuran pada muka surat 51 paragraf kedua
Ada 3 pengukuran di situ. Pertama, arahkan hatimu kepadanya, kepada Allah. Yang kedua, apa? Dengan suatu langkah. Yang ketiga, tekad yang bulat. Dah kan? Siapa yang tulis nombornya tahu dia tu. Wahai orang-orang yang lalai, nah itu ayatnya. Bangun dan sedarlah kamu daripada kelalaianmu. Arahkanlah hatimu kepadanya. Arahkan hati kita kepadanya, kepada Allah SWT. Dengan suatu langkah. Nah, suatu langkah itu iman, Islam, ihsan. Satu langkah itu agama. Satu langkah itu syariat. Satu langkah itu ilmu. Dan tekad yang bulat. Yang ketiga, tekad yang bulat. Nah, itu bagian-bagian. Terkait dengan apa? Terkait dengan hamba yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pikir, muhasabah kita. Kita ada hubungan atau tidak. Nah, kemudian sempurna atau tidak. Nah, itu perlu dipikirkan. Putra, ambil adik. Okey. Katanya apabila seorang hamba telah melaksanakan hal ini dengan sempurna, berarti hal-hal yang sabit dengan hubungan ataupun hal-hal yang sabit sempurna hubungan dengan Allah SWT sudah dilaksanakan dengan sempurna. Maka hamba ini layak untuk berdiam bersama makhluk, yakni manusia. Maka hamba ini, hamba yang mana? Hamba yang sempurna hubungannya dengan Allah. Atau hujah kedua yang kita pakai tadi, hamba yang ada hubungan dengan Allah SWT. Walid pakai kedua-duanya. Kenapa? Kerana tidak mungkin sampai kepada sempurna tanpa ada hubungan. Ya kan? Jika ada hubungan, nanti membawa sampai kepada sempurna. Jadi kedua-duanya boleh pakai itu. Jadi katanya, hamba yang kita tulis ya. Mudah-mudahan kita ada manfaat. Ada 2. Satu, ada hubungan. Kita bercakap tentang hubungan dengan Allah. Yang kedua, sempurna hubungan. Jadi ada hubungan itu satu hal, kemudian sempurna hubungan satu hal. Kita sedang bercakap tentang sempurna hubungannya. Okey. Jadi katanya, maka hamba ini layak berdiam. Hamba yang sempurna hubungan dengan Allah SWT, hamba ini layak berdiam. Berdiam artinya tinggal. Berdiam artinya duduk. Berdiam artinya bersama. Gitu. Bersama. Itu makna-makna yang boleh dipakai. Dia pun ada bersama. Ada perkataan bersama di situ. Layak untuk berdiam katanya. I tinggal, I duduk bersama makhluk. Yakni manusia. Dalam syarahnya bukan manusia saja. Manusia dan jin. Dalam syarah ya, ada kitab-kitab yang mensyarahkan. Nah, mereka apa ya? Mereka layak untuk tinggal atau duduk atau berada bersama makhluk. Dalam ini disebut yakni manusia. Ya, ada 2, ada lagi mungkin makhluk yang namanya manusia dan jin, mungkin begitu. Kemudian kata musannif, buat apa bersama makhluk? Memegang tangan mereka. Nah, ini majas ya. Memegang tangan mereka, ai memimpin mereka. Jadi dalam syarah, ada syarah yang boleh pernah dengar, boleh pernah baca ya, pernah dibentangkan. Dalam syarah katanya, pemaknaan ini boleh dipakai dalam suami isteri. Nah, bayangkan isteri yang suaminya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Nah, nanti dia bawa kau ke mana? Dangdut, karaoke, tidak kan? Boleh bayang tak?
Dan kita menjadi suami yang sempurna hubungan dengan Allah SWT nanti membawa isteri dan anak ke mana? Pada Allah SWT kan? Itulah maksud yang cuba diberitahu oleh musannif rahimahullah ta'ala. Jelas ya? Nah demikian juga kalau makna itu dibesarkan. Nah kita ketika itu menjadi seorang pemimpin misalnya, kita akan menjadi pemimpin yang membawa rakyat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, begitu, ya. Atau kita paling rendah, paling kecil, kita menjadi apa? Menjadi kepala masyarakat, ketua dan sebagainya. Nah justru kita akan membawa siapapun yang bersama dengan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi musannif langsung tidak langsung mau memberitahu kita, orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT, orang itulah nanti akan menjadi penghubung kita dengan Allah SWT. Faham kah? Nah itu maksudnya. Nah, jadi disebutkan di sini memegang tangan mereka. Nah dengan maksud menuntun, menarik, membimbing, membawa. Nah itulah maksud memegang. Memegang tangan mereka dan menyelamatkan mereka dari samudera duniawi, katanya. Menyelamatkan mereka. Nah mereka itu siapa yang berada di bawahnya, kan? Siapa yang berada dengannya, siapa yang duduk dengannya. Nah itu mereka, sama ada manusia atau jin, ya. Menyelamatkan mereka dari samudera duniawi. Nah siapa yang boleh menyelamatkan itu? Siapa yang boleh menyelamatkan mereka? Siapa yang boleh memegang tangan mereka? Siapa yang boleh memimpin mereka dari samudera duniawi? Mereka adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Jika dia menghendaki sesuatu kebaikan, jika dia ai Allah Subhanahu Wa Taala, jika dia ai Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki sesuatu kebaikan, maka dia akan mewujudkannya. Nah, maksud mudah, apabila Allah Subhanahu Wa Taala, apabila kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, nah Allah Subhanahu Wa Taala akan istilah lain dikatakan membuka kepada kita jalan-jalan, pintu-pintu kebaikan. Ya. Apabila kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka pintu-pintu, jalan-jalan, ya, membuka kepada kita jalan-jalan, pintu-pintu kebaikan. Dalam syarahnya ada para ulama mengatakan bahawa sampai-sampai kita seperti tertutup semua pintu keburukan. Nah ada yang sampai begitu, ya, hilang kita punya kecenderungan kepada keburukan. Dulu sikit-sikit mau pergi pasar sana, sikit-sikit mau pergi tarik mengigau. Sekarang tidak sudah. Nah Allah tutup pintu itu sudah. Dulu sekejap-sekejap mau pergi beli kuih, apa goreng, segala goreng dia tu. Nah sekarang tidak pikir sudah. Kurang-kurangnya contoh, paham tak? Nah Allah menutup. Ya, walaupun kalau Allah SWT tidak menutup jalan-jalan keburukan, nah masih banyak keburukanku terlibat. Kerana aku hero ataukah? Sekarang pun ada saja janda-janda kontak juga. Janda-janda kontak. Mau jumpa lah, mau apa lah Mizi? Memang enggak. Nah, Jul? Jadi kalau siapa yang agak bajet kurang itu boleh. Mau menikah seorang, ha? Mau Jul? Okey lah, itu cerita contoh ya. Nah, jika dia menghendaki sesuatu kebaikan itu, maka dia akan mewujudkannya dengan maksud, boleh disebutkan tadi sudah, Allah akan menutup pintu-pintu keburukan, ya, dan membawa kita kepada kebaikan, seperti kebaikan orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Ini isu kita adalah kita menjadi orang kedua, ya. Isu yang sedang kita bincang di sini, kita menjadi orang yang kedua. Orang yang pertama dalam struktur perbincangan malam ini, ya. Nah, ini perbincangan malam ini. Orang yang pertama adalah
Orang yang pertama adalah orang yang sempurna. Orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Dengan Allah itu ya. Mungkin dia menjadi sahabat kita. Sohbah. Nih, orang ini. Ya, dia berada di posisi pertama, posisi sohbah. Okey, naik kita. Dialah yang akan, kita menjadi orang yang kedua. Itu kan? Nah, dia akan, itu istilahnya. Memegang tangan kita, gitu kan? Itu istilahnya. Dengan maksud memimpin, membawa. Kan? Untuk kita naik lagi. Untuk kita sampai kepada sempurna. Ini kita di sini. Kita di sini. Okey. Kemudian orang yang kedua ini akan membawa kita, orang yang pertama ini akan membawa kita kepada kehadrat disebut ya, jangan kepada ya, kehadrat Allah SWT. Kehadrat artinya dengan maksud kepada kemuliaan Allah SWT. Jadi kita keluar daripada konsep syubhah perkataan. Kita takut nanti perkataan itu membawa syubhah. Ya, okey, kita sebut begitu. Nah, jika dia menghendaki suatu kebaikan itu, maka dia akan mewujudkannya. Bagaimana Allah mewujudkan kebaikan-kebaikan kepada kita? Melalui orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Jadi musannif langsung tidak langsung mau memberitahu kita, jika kita mau sempurna hubungan dengan Allah, bersuhbahlah dengan orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Jika kita mau baik, bersuhbahlah dengan orang yang baik. Ya. Jika kita mau kebahagiaan, bersuhbahlah dengan orang yang bahagia. Begitu maksudnya. Kan? Bersuhbah. Ya, apa maknanya bersuhbah? Ya, aku cakap saja terus. Betul. Fas maknanya apa? Nah, menumpang kebaikan. Ya, itu istilah terjemahannya. Nah, adapun istilah hakikatnya adalah mengambil manfaat daripada hubungan baik seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu dari segi syarahnya. Faham ini? Sebaliknya, apabila dia Allah Subhanahu wa taala tidak menghendakinya, maka dia Allah Subhanahu wa taala akan menghalangi hal tersebut daripadanya dan menyembunyikannya daripada orang lain. Nah, itu boleh disebut sudah tadi. Bagaimana program Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang kita sebut kita tadi. Ya, di belakang ini kita sebut kita. Apabila kita bersuhbah dengan orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah, nah Allah Subhanahu wa taala nanti programkan seolah-olahnya begitu. Ya. Orang-orang yang berada di kalangan orang yang sempurna hubungan dengan Allah diprogramkan untuk sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT juga. Faham tak begitu? Jadi kalau kita mudah faham, kita andaikannya, kita andaikan. Nah, di pondok kita yang penuh barakah ini, misalnya kita katakan kita sama-sama bersohbah, nah nanti Allah Subhanahu wa taala akan membantu ya kita yang belum sempurna untuk sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT. Melalui apa? Melalui apa caranya? Nah, ini caranya. Allah Subhanahu wa taala akan mewujudkan kebaikan-kebaikan. Allah Subhanahu wa taala akan menghalang keburukan-keburukan, ya. Allah Subhanahu wa taala akan melenyapkan keburukan-keburukan daripada kita. Nah, itu caranya Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Sebab itu apa-apa saja yang dengan pondok ini sekiranya dia membawa keburukan, dia akan tinggal. Dia tidak boleh berada di pondok mana-mana pun. Faham tak? Dia sendiri yang akan lari. Ya? Kalau pemikirannya menyalahi kebaikan yang Allah SWT mau, Rasul ajar, mereka akan lari daripada pondok sendirinya. Ya? Nah, itu contoh. Ya? Di mana-mana pun. Faham tak? Okey. Kemudian kata musannif, satu demi satu daripada masalah tersebut akan didatangkan kepada manusia. Satu demi satu. Nah, kalau terjemahan mudahnya satu persatu. Kan? Satu persatu daripada masalah. Masalah ai urusan.
Nah, urusan apa? Ini urusan berkaitan dengan bagaimana Allah Subhanahu wa taala membawa kita untuk sempurna hubungan dengannya. Nah, urusan itu. Ya, secara umum disebut urusan hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita belajar di atas tadi bagaimana untuk sempurna hubungan dengan Allah. Boleh saja kita sebut berdasarkan kepada tajuk. Urusan bagaimana untuk mencapai cinta Allah Subhanahu wa taala, itu yang kita cakapkan di awal tadi. Nah, jadi satu demi satu daripada masalah urusan tersebut akan didatangkan kepada manusia. Allah akan beri kepada kita. Sampai kita sampai kepada cinta. Ya kan? Ini sama saja dengan orang bercinta, manusia bercinta sama saja. Sebelum kau bercinta dengan dia, kau mau dapat nombor telefonnya dulu kan, Mizi kan? Macam-macam kau bagi syarat, bah. Betul tak begitu, Mizi? Ha? Aku tanya saja, bah. Aku hidup zaman tua tidak pandai sudah itu. Masa aku muda-muda dulu tidak ada begitu, bah. Tulis-tulis kertas gulung-gulung, pergi baling dia nombor. Apa? Alamat. Nah, kami begitu, bah, dulu-dulu. Kan? Walid melalui zaman itu. Zaman remaja, tahu tak? Tulis kertas. Nak alamat awak. Gulung-gulung pergi. Dia dalam bas itu kan. Nah, dia pun ambil tulis. Buang bagi kita. Kita pun ambil. Oh, ada alamat. Mula hantar, bah. Kalau mau dekat raya, hantar kad raya. Orang kad raya hantar satu saja, kita kad raya hantar 10. Mau kasih tahu syok dengan dia. Nah, bodohnya orang remaja-remaja ketika itu, tahu tak? Sama saja, bah. Remaja sekarang lagi bodoh, bah. Dengan buang duit saja. Bercinta bagai narak, habis ratus-ratus, ribu-ribu. Tengok-tengok dia menikah dengan orang lain. Lagi bodoh itu kan. Okey. Nah, zaman itu, jadi tidak tahu, bah. Sekarang mungkin macam lain. Kau mau dapat nombor telefon orang macam mana, Yusri? Awak-awak tu kau buat macam mana? Tidak tahu. Kau mau kata kau bagus kah? Kami semua belajar dulu macam itu, bah. Ha? Kau macam mana rantau? Ha? Bagi signal. Kau bagi signal motor kau. Begitu juga aku cakap tadi, bah. Aku ingat kau kasih signal motor ke apa. Itu kan? Sama saja kan? Kemudian setelah kau dapat nombor telefonnya, baru kau mula mengayatnya, gitu kan? Begini. Sampai kepada peringkat dia pun jatuh syok dengan kau punya kelakar. Dia bilang kau kelakar. Kelakar taik, bah. Itu kaling punya kelakar, tahu tak? Syok, bah, dengan si Mizi itu. Kenapa syok? Dia kelakar, bah. Kelakar. Padahal Mizi mau apa ya? Mau tangkap kau punya pikiran itu. Dia berlakon dengan pokok durian lah, pokok cempada lah, dia berlakon, tahu tak? Dia drama kaling itu. Kan Mizi kan? Cakap dengan cermin lah. Habis satu peringkat sampai habis satu last kali terakhir adalah kau mau menikah dengan dia pun menerimamu sebagai suami, gitu kan? Nah, itu contoh. Jadi itulah dipanggil apa tadi? Dipanggil masalah dalam teks kita, dipanggil urusan. Dalam teks kita dipanggil urusan. Satu persatu hal yang terkait. Nah, sama saja, ya. Satu persatu masalah tersebut akan didatangkan kepada manusia. Tentang apa? Tentang hubungan dengan Allah SWT. Ya, akan datang satu persatu. Satu part kepada satu part. Satu part kepada satu part. Dan bentuknya bagaimana? Bentuknya berbeza-beza. Kan? Tetapi keseluruhannya adalah kecenderungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Kecenderungan kepada Dia, kecenderungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Walid ulang. Bentuknya berbeza. Tapi keseluruhannya cenderung kepada Allah SWT. Maka ketika itu muncullah sesuatu yang kau tidak pernah tahu. Dia akan memberitahumu. Orang yang sempurna hubungan dengan Allah akan memberitahumu. Kau zikir ini. Kau amal ini. Kau wirid ini. Contoh. Nah, itu contoh ya. Jelas ya? Nah, dia tidak akan datang pegang tanganmu, Mizi, jom kita malam ini karaoke di Imam 3. Tidak akan itu, tidak akan ada itu sama sekali. Faham tak? Nah,
Mizi, jom kita main sepak takraw. Mizi, jom kita main game dalam telefon. Dia tidak akan ada itu. Ya, apapun ajakannya, apapun bentuk komunikasinya dengan kita, nah nanti semuanya menjurus kepada hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Jelas ya? Nah, kalau begitu di pondok kita mana ada orang yang ajak kita karaoke? Walid seorang saja. Betul kan? Sekarang Walid jual hantu, Pak. Ada orang mau beli. Hantu raya ada, pedesit ada, jenglot ada. Apalagi aku lupa juga. Makliwon ada. Beruk ada, beruk pun ada. Siapa mau? Hantu raya seko 200. Ini jual adik-beradik saja. Astagfirullahaladzim. Nah, itu contoh ya, itu contoh disebutkan tadi. Jadi sematkan di dalam fikiran kita, pemahaman kita, bahwa orang yang mau sempurna hubungan dengan Allah akan melalui proses ini. Jadi sekurang-kurangnya kita tahu prosesnya. Paham enggak? Jangan sampai kita tidak tahu prosesnya. Perkara yang nanti dilalui. Nanti kita terpinga-pinga saja. Kan? Terpinga-pinga sudah, nanti takjub diri sendiri, itu yang bahaya. Oh, makam apa aku ya? Makam apa aku ya? Makam apa? Kau di bawah jamban saja. Dari sana Allah angkat kau naik ke atas sikit, kau mula pikir makam apa aku. Paham enggak? Nah, jangan, Pak. Okey. Satu demi satu daripada masalah urusan tersebut akan didatangkan kepada manusia. Jadi kita akan berdepan satu. Ini termasuklah apa yang disebutkan sebagai apa yang kita sebut ya, sebagai ujian, sebagai sifatnya bala, bencana, musibah. Nah, itu pun termasuk. Yang mana semua itu nantinya membawa kita dekat dengan Allah SWT, membawa kita berhubungan dengan Allah SWT. Ya, berapa banyak orang yang berdepan dengan musibah, mereka tidak berhubungan dengan Allah, betul? Nah, dia cari apa? Dia cari arak lah. Dia cari dadah lah. Kan? Dia cari keseronokan lain. Ya, tujuan dikatakan untuk menghilangkan stres apa yang dihadapi, gitu kan? Nah, pada sisi kita, orang yang bersuhbah dengan orang yang sempurna hubungan dengan Allah, nah itu tidak akan berlaku. Betul kan? Nah, dia akan cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala keseluruhannya. Paham enggak? Nah, begitu. Disertai dengan penjagaan dan keselamatan yang sempurna dan menyeluruh. Nah, itu disebut disertai. Ya. Apa disertai? Ketika dia melalui masalah-masalah ataupun urusan-urusan yang kita sebutkan tadi, disertai dengan penjagaan, Allah menjaganya. Dan keselamatan, Allah memberi keselamatan kepadanya. Yang sempurna, ya, yang sempurna. Berarti yang sempurna itulah yang membawa kepada kebaikan demi kebaikan itu. Ya kan? Dan menyeluruh itu berarti semua perkara, seluruh perkara. Kan? Ini termasuk pakaianmu, makananmu, kan? Sosialisasimu, semuanya dijaga, dipelihara oleh Allah SWT. Bagaimana? Nah, Allah buang daripada hatimu rasa syok kepada orang itu, syok kepada orang ini. Nah, kau pun tidak pandang lagi sudah. Faham tak? Nah, Allah cabut daripada rasa dan perasaan kita. Rasa syok kepada hal-hal yang lara misalnya. Nah, kita pun jadi tidak syok sudah. Nah, ketika itu masa-masa kita nanti diisi dengan zikir. Masa-masa kita diisi dengan perkara-perkara yang membawa kebaikan hubungan dengan Allah SWT. Atau masa-masa yang ada pada kita diisi dengan sesuatu yang tidak bersifat dunia. Kan? Sesuatu yang tidak bersifat tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, siapa yang boleh mengaturkan ini semua? Tidak siapa pun melainkan Allah SWT. Betul kan, Mizi? Nah, kita mau bangun tidur pun tidak boleh. Tahukah? Malas saja kita. Nah, Allah SWT atur kita. Bangun tidur, solat subuh. Solat dulu, kemudian baru tidur. Betul kan? Nah, walaupun kita terlewat, bangun juga, solat, lepas itu baru tidur. Allah yang aturkan itu. Kita tidak mampu mengatur sendiri.
Bahkan jika kita diberikan keupayaan mengatur solat pun tidak, percaya kan? Nah, Walid percaya itu. Walid percaya kalau jika ya. Nah, ini terkait dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Terkait dengan kita tidak mempunyai upaya apapun. Ya. Mau membawa kita kepada kebaikan ke, membawa kita kepada keburukan ke, kita tidak ada upaya apapun melainkan dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, berdasarkan kepada fakta ini, apa kita mempunyai keupayaan untuk melakukan kebaikan-kebaikan? Kan? Hanya keupayaan yang berlaku sekarang itu adalah izinnya Allah SWT. Dan izin itulah terkait dengan apa yang kita bincang di sini. Dengan nanti kita akan berbincang tentang untuk baik, untuk kebaikan, semuanya diizinkan oleh Allah SWT. Kita akan bincang tentang itu. Dengan yang Allah SWT tidak, Allah SWT izin, itu bentuk lain. Allah izin juga dalam hal keburukan, dalam hal kemaksiatan. Allah izin juga. Tapi bentuk izinnya bagaimana? Bentuk izin kebaikannya bagaimana? Nah, itu akan dibincangkan di depan nanti. Tahu kan? Ya, kemudian disebut semuanya izin. Yang secara umum semuanya izin, Allah izin baik, Allah izin buruk, tetapi berbeza dari sudut Allah mau dan Allah tidak mau. Nah, kita akan bincang itu. Okey. Kemudian kata musannif, Allah yang mustahak di sana adalah Allah menjaga, ya, Allah menjaga dan memberi keselamatan yang sempurna. Itu yang penting. Kenapa? Karena kita sendiri tidak ada daya upaya apapun. Kita sendiri tidak ada kekuatan apapun kan. Nah, mau jadi baik saja kita susah. Apalagi mau sempurna hubungan dengan Allah SWT. Mau jadi bagus saja pun susah sudah. Kan fas kan? Nah, kalau kita tidak Allah SWT tidak menjaga kita, menyelamatkan kita, kita pun mungkin hanyut saja, Bapak. Tahu kan? Fas sekarang sudah jadi pramugari, Pak. Pramugari Lion Air. Yang dia punya kain dia belah sampai punggung sana, nampak, tahu kan? Tapi Fas tak boleh jadi pramugari, dia kering. Dia kering saja, Pak. Tak boleh. Dan semua anakku tidak boleh jadi pramugari. Siapa anakku jadi pramugari, flight itu akan meletup sendiri, tahu kan? Okey. Dia akan memberi pertolongan. Dia ay Allah Subhanahu wa taala. Dia ay Allah Subhanahu wa taala akan memberi pertolongan. Nah, siapa yang boleh memberikan pertolongan selain daripada Allah? Wallahul musta'an. Allah lah sebaik-baik pemberi pertolongan. Sebaik-baik tempat minta tolong. Ya kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kita baca hari-hari. Nasta'in, ya, tempat kita minta tolong. Dia ay Allah SWT akan memberi pertolongan dan petunjuk. Pertolongan, itu satu hal, ada tafsiran. Dan petunjuk, itu satu hal lagi. Kita tidak perlu tafsir lagi, ya. Petunjuk kita faham sudah itu. Demi kemaslahatan dan kesejahteraan manusia. Demi kemaslahatan. Maslahah disebut dengan kebaikan. Demi mendapat kebaikan. Begitu. Maslahah itu bahasa Arab. Nah, apa saja yang mendorong, membolehkan kita sampai kepada kebaikan, itu disebut kemaslahatan. Disebut maslahah. Istilah maslahah dipakai dalam usul fiqh. Ya, paling banyak dipakai dalam membangunkan kaedah, membangunkan metod usul fiqh. Okey. Dia Allah SWT akan memberi pertolongan. Masya Allah, Allah memberi pertolongan. Jika Allah tidak memberi pertolongan, tidak ada siapapun yang mampu. Kan? Nah, kita pun tidak mampu. Bukan saja mau sempurna hubungan dengan Allah, mau jadi baik pun tidak mampu. Betul? Nah, sebab itu kebanyakan orang bermula dengan jahat, termasuk aku, Pak. Jul. Kau macam mana, Jul? Mana ada kau? Kau datang-datang baik terus, Pak. Dulu. Sama macam aku juga kan? Jadi,
Seolah-olah yang boleh sebut tidak ada orang yang datang-datang bagus. Adakah? Nah, Lina mungkin kau datang-datang bagus kan? Ha? Kau pun hantu juga. Nah, semacam aku, Pak. Mungkin mamamu datang-datang bagus, kau tanya apa? Ya kan? Nah, tidak ada orang yang datang-datangnya bagus, tidak ada. Fahamkah? Nah, tahap bagusnya masing-masing, tahap buruknya masing-masing. Tetapi Allah memberitahu di dalam Al-Quran, Wallahu yakhrujakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu, la ta'lamuna, kamu tidak tahu apapun. Nah, kerana itulah kita datang daripada buruk kepada baik. Faham tak? Kerana itulah kita datang daripada tidak bagus kepada bagus. Faham tak? Nah. Bertahap saja berbeza. Ada orang tahap hantunya, Masya Allah, hantu pun takut dengan dia. Betul kan? Oh gitu. Nah, ada orang yang tahap hantunya dekat-dekat mau jadi wali sudah. Jadi berbagai-bagai. Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Okey. Dia akan memberi pertolongan dan petunjuk. Nah, dia beri pertolongan dan petunjuk. Pertolongan adalah satu hal yang penting. Petunjuk juga adalah satu hal yang penting. Ya. Pertolongan dan petunjuk. Pertolongan sentiasa diperlukan. Petunjuk ketika kita menjalani perjalanan. Macam orang masuk hutan, masuk bukit, masuk gunung. Dia perlu kepada petunjuk kan? Nah, petunjuk itu nama kompas itu petunjuknya. Tahu tak? Sebab itu ada terjemahan, ada tafsiran. Petunjuk itu dimaknakan dengan kompas. Siapa ya? Tafsir Al-Misbah. Tafsir Al-Misbah ada dengan kita. Siapa tafsir Al-Misbah ni? Siapa? Allah, masih hidup orangnya itu. Pengarang tafsir Al-Misbah ni siapa, Abu ya? Indonesia, orang Indonesia. Dia adalah ahli tafsir. Siapa maknanya? Kemudian kritik tafsirnya mengatakan dia ada kecenderungan kepada liberal. Apa namanya? Masya Allah. Biasalah, kecenderungan kepada liberal itu biasa. Macam Zamakhsyari, tafsir Al-Zamakhsyari cenderung kepada Mu'tazilah. Itu aja kan? Siapa nama dia? Quraisy Shihab. Benar kan? Nama dia pun Quraisy Shihab. Dia berketurunan Arab. Dia bukan Melayu. Dia lebih kurang Walid juga. Nah, Walid selalu sebut sebab Walid tidak mau kamu orang tuduh Walid Bangla. Tahu tak? Jadi Walid sebut saja. Semua orang tahu bahawa jahat kadang-kadang cuba merancang sesuatu di belakang Walid itu. Nah, seperti Walid jumpa sudah. Alat-alat yang digunakan oleh Mizi untuk menyantau Walid. Jumpa sudah. Diperpakat dengan julbah untuk santau Walid itu kan. Alat-alat itu terdiri daripada rokok John. Tempat buang abu rokok, kadang-kadang dia bagi di tingkap saja. Kadang-kadang dia ada tin susu. Bekas susu. Itulah alat-alat untuk menyantau Walid tu. Okey. Tak tahulah ini perempuan-perempuan ni Walid belum cek lagi. Dia orang pun mau santau Walid juga. Mungkin juga kan. Sekarang Walid diam saja, tidak marah. Jangan Mizi. Dulu aku marah-marah saja. Sekarang diam, tidak marah kan. Dia orang santau sudah. Okey. Dan dia akan memberi pertolongan dan petunjuk. Itu Quraisy Shihab menterjemahkan petunjuk itu dengan makna kompas katanya. Walaupun kompas itu satu alat ya, pada dasarnya satu alat. Tapi alat itu menunjuk arah, betul? Nah, kerana itu, petunjuk itu diterjemahkan dengan kompas oleh Muhammad Quraisy Shihab. Tapi keilmuan tafsirnya diakui ya. Walaupun bagaimana tafsirannya kemudian, keilmuan tafsirnya diakui. Kalau di Indonesia, seluruh ulama Indonesia. Kalau di Arab, Al-Azhari mengakui tafsirannya. Ulama Al-Azhar mengakui tafsirannya. Mengakui keilmuan tafsirnya, begitu maksudnya. Jelasnya?
Okey. Demi kemaslahatan, kita sebut sudah kemaslahatan tadi ya, dan kesejahteraan manusia. Dalam arti kata yang lain, Allah SWT akan memberi pertolongan, memberi petunjuk sehingga kita ya, kita sebut kita, orang yang kita di situ. Kita nombor 2 kan? Nah, nombor 1 adalah siapa? Nombor 1 adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Nah, kita yang berada di sisi orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala nantinya tertolong ya, tertunjuk apa-apa yang menjadi kemaslahatan, apa-apa yang menjadi kebaikan kepada kita, yang membawa kita kepada kebaikan. Nah, kita akan terdorong, tertunjuk, tertuntun ke arah itu. Faham tak? Nah, begitu. Sebab itu contohkan pondok ya, pondok. Kemaslahatan kita di pondok ini, tidak ada siapapun yang plan mau buat benda-benda yang tidak manfaat. Betul kah? Adakah di antara kamu orang mau masuk wayang pacak di sini? Adakah? Tidak kan? Ada di antara kamu orang mau jemput siapa ya? Artis sekarang siapa? Aku pun tidak tahu. Ya lupa itu, ketinggalan sudah. Ira Kazar. Aku pun tidak tahu siapa. Aku tengok dalam Facebook saja. Kelang kabut saja isunya. Apa cerita? Kan? Wallahualam. Ada plan kan Mimi? Kau ada plan mau jemput artis-artis atau artis antarabangsa? Gigi, apa nama? Siapa namanya? Gigi. Pedulikanlah. Jangan pikirlah siapa. Mana tahu kamu orang diam-diam merancang. Itu contoh ya, contoh. Berarti kita tidak terdorong kepada hal-hal yang tidak terkait dengan masalah, betul kan? Nah, kita terdorong kepada hal-hal yang terkait dengan masalah. Kalau ada pun perbincangan, walaupun kita agak slow, kenapa kita slow? Pembangunan kita kenapa slow? Karena kita tidak cukup kapasiti keupayaan kita. Jadi agak slow misalnya. Tetapi kita tetap berbincang macam mana kita mau buat pengajian lepas solat. Itu contoh. Kita mau mengaturkan setiap lepas solat ada pengajian macam mana. Macam mana kita mau buat pengajian nanti kita panggil orang luar dan kita sentiasa merancang, betul kan? Nah, itu adalah kecenderungan ataupun apa yang kita istilahkan tadi, pertolongan, petunjuk kepada kebaikan. Faham tak? Nah, begitu Pak. Nah, mana yang baik kita cakap, mana yang baik kita akan terdorong kepadanya. Mana yang buruk kita akan terbebas daripadanya. Nah, itu kemaslahatan. Dan kesejahteraan manusia, termasuk kemaslahatan itu kesejahteraan. Kalau kesejahteraan itu boleh dimaknakan dengan makna lain adalah keamanan manusia sejagat. Dalam arti kata yang lain, orang aman dengan kita. Allah akan mendorong menjadikan orang lain aman dengan kita. Faham tak? Nah, macam kita di sini orang aman dengan kita, Pak. Kata di Ayah Ahmad, sejak kita berada di sini, kejadian ini hilang sudah. Kata di makcik-makcik kita di sana, jiran-jiran kita sebelah sana, mereka pun bilang benda yang sama. Jika Ustaz tidak duduk sini dulu, penyamun masuk sini tidak berhenti. Sekarang penyamun berkurang sudah. Itu kurang hilang ini, kurang hilang. Nah, itu ceritanya. Faham tak? Itu contoh. Dan kita pun sama saja kan? Ketika kita duduk berasingan sorang-sorang satu tempat, macam-macam barang kita hilang, itu hilang. Ketika kita duduk majmuk, ramai di sini, kita pun kurang hilang sudah. Sikit hari lagi boleh bilang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, bukan takat hilang, bukan takat tidak hilang, kita pun buat sesuatu. Kan? Orang mau curi kerbau, kita bagi saja. Ambil kerbau ni. Orang mau curi itik angsa, silakan. Kita kasih dia saja. Tahu tak? Nah, mau ayam piru, kita kasih kita. Projek Kebuya pun menjadi sudah itu. Ayam pirunya. Supaya dia jangan mencuri, betul kan? Nah, kau mau minta elok-elok, kita kasih. Kau tidak ada duit? Kalau ada duit, beli. Sebab kami menggunakan ini untuk membangunkan pondok kami. Kalau kau tidak, saya tidak ada duit tapi saya perlukan. Silakan, ambil. Apa salah? Nah, boleh fikir sampai ke situ. Supaya nanti terhimpunlah penyamun-penyamun yang mau jadi baik. Hoya-hoy. Kan? Nanti berhimpunlah di sini orang-orang yang insaf. Begitu, Pak.
Tahu kan Mizi? Nah, jadi sesuai kan kita, ada di kalangan kita orang-orang yang mungkin dia lebih bagus daripada kita. Kita bersobah dengan dia, itu istilahnya kita. Ya, kita bersobah dengan dia. Dan kita mendapat kebaikan-kebaikan itu. Dan kita mengajak orang lain supaya sama-sama bersobah dan mendapat kebaikan-kebaikan itu. Kenapa? Karena memang itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, apa dalilnya? Banyak dalil dalam Al-Quran. Antaranya adalah wala yansurunnallahu man yansuruh innallaha laqawiyyun aziz. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salawat, panjang ceritanya. Tapi terkait dengan orang yang menolong agama Allah, betul kan? Nah, ini kita sedang bercakap ini. Okey. Kemudian kata musannif, seorang yang bersikap zuhud di dunia akan diuji dengan akhirat. Ini gambaran-gambaran. Musannif membawa kita kepada gambaran-gambaran bagaimana yang kita perlu lalui. Ya. Nah, kadang-kadang dalam banyak hal gambaran itu perlu. Contoh, orang mau meniaga. Nah, dia nanti ada apa gambaran-gambaran jika untung bagaimana, jika rugi bagaimana. Berarti dia boleh menyusun strategi. Betul? Orang mau bercinta pun sama juga. Nanti kalau orang ini tipu macam mana, orang ini macam mana, dia pun susun strategi. Sebab itu orang lelaki sekarang dia pasang 10. Nah, aku tidak peduli orang lain, aku pasang 10. Sewaktu anak teruna itu dekat 10 awetnya, tahukah? Kerana aku memang hero, tanya Tok pun tahu. Aku tidak cari orang cari aku. Ini tidak jadi ini tidak jadi ini tidak jadi ini. Begitu susunannya. Nah, akhir-akhir jadi semua sekali. Baru tahu. Faham tak? Nah, orang perempuan dia tidak boleh begitu. Tapi orang perempuan sekarang pun begitu sudah. Jika Mizi tidak jadi, Jul. Jika Jul tidak, rantau. Nah, dia pun susun kurang-kurangnya 4. Bangla 1, Nepal 1, jadi 5. Begitu kan? Okey. Itu apa? Itu kita panggil apa? Itu dipanggil strategi. Dipanggil strategi. Jadi, pemahaman. Sekurang-kurangnya kita ada metode. Jika begini berlaku, apa tindakan yang perlu dibuat. Jika begini berlaku, apa tindakan yang perlu dibuat. Nah, sama saja dalam hal urusan kita. Ya, dalam hal perjalanan kita. Jadi, musannif membentangkan. Katanya, seorang yang bersikap zuhud di dunia akan diuji dengan akhirat. Ini sebagai maklumat penting, sebagai pengetahuan penting. Kalau kita bersikap zuhud di dunia, kita akan diuji dengan akhirat. Apa maksudnya? Maksudnya mudah saja. Nah, kita berzuhud dengan dunia, kita akan diuji dengan akhirat. Apa maksud diuji dengan akhirat? Kita akan diuji dengan syok kepada pahala, syok kepada syurga, syok kepada bidadari, syok kepada... Nah, kita akan diuji dengan itu. Dengan contoh, kita zuhud dengan dunia. Rezeki kita lebih, kita cenderung kepada sedekah daripada kita memenuhi keinginan peribadi kita misalnya. Nanti kita akan diuji dengan pahala. Kau dapat pahala banyak misalnya. Kita rasakan kita dapat pahala begitu begini. Dapat surga begitu begini. Sampai-sampai menjadikan kita bergantung dengan pahala. Ini paham tak? Nah, itu contoh. Contoh apa ya? Contoh ujian ataupun contoh keadaannya, contoh keadaan yang kita akan lalui. Ya, sama saja, siapa-siapa pun. Apa lagi? Itu kita bercakap tentang zuhud di dunia. Zuhud, kita belajar sudah tentang sifat zuhud. Dengan makna memadai. Jadi dia memadai saja. Pakai kereta pun kereta proton iswara saja. Ataupun pakai kereta pun kereta yang lama-lama saja. Dia tidak kelang kabut dengan teknologi baru. Begitu, begini. Kan? Jadi dia memadai. Ada duit, bukan tiada duit. Mana? Ini untuk kebajikan. Ini untuk surau. Ini untuk urusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dipanggil zuhud dengan dunia. Kan? Nah, dia nanti diuji dengan akhirat. Kita sebut sudah. Dia nanti diuji dengan akhirat. Dia nanti cenderung. Kan?
Sebab kita belajar sudah. Kita belajar ada orang cenderung kepada dunia, ada orang cenderung kepada akhirat, ada orang cenderung kepada Allah. Nah, kau mau cenderung yang mana? Dan pertanyaan ini tidak boleh dihentikan. Pertanyaan tentang kecenderungan. Ya, ada 3 kecenderungan. Pertama, dunia. Kedua, akhirat. Dan ketiga, Allah. Nah, kau mau cenderung yang mana? Ada orang bilang, aku cenderung kepada akhirat dan Allah. Bohong. Dia satu saja. Kenapa satu? Karena itu yang diajar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ada 2-3 kecenderungan? Allah ajar satu saja. Ya. Jika kita berujuk kepada dalil, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, itulah dalilnya. Ya, kita kalau merujuk kepada dalil tentang apa? Allah tidak jadikan dalam tubuh manusia itu 2 hati. Allah jadi hati itu satu saja. Misalnya, kemudian ditafsirkan, kenapa hati itu satu? Yang lain 2, mata 2, telinga 2, kenapa hati itu Allah kasih jadi satu? Hati dikhilafkan. Ada pendapat mengatakan hati itu adalah jantung. Ya, kan? Yang lain mengatakan hati itu adalah hati. Sama ada jantung atau hati atau apa, itu bukan perbincangan kita. Yang kita mau paham, Allah jadikan dalam dada kita itu satu saja hati. Betul kan? Nah, kemudian ditafsirkan untuk diisi dengan Allah, kebesaran dan keagungannya. Nah, ini gambaran-gambaran untuk menunjukkan kepada kita. Kita sewajarnya meletakkan Allah SWT saja kecenderungan kita. Bukan dunia, bukan juga akhirat. Betul? Okey, terus. Jika dia berzuhud dari dunia dan akhirat. Nah, bagaimana pula jika dia berzuhud dari dunia. Dengan dunia dia zuhud, dengan akhirat pun dia zuhud. Maka dia akan diuji dengan Rabb dunia dan akhirat. Ketika itu dia akan diuji dengan Rabb. Ya, ini bahasanya. Ketika itu dia akan tetap diuji juga. Dia zuhud dengan dunia, dia zuhud dengan akhirat. Dia nanti diuji dengan Rabb, berarti diuji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabit uji dengan Allah ini biasanya para ulama mengatakan keyakinan. Allah akan menguji keyakinannya. Ya. Nah, macam mana Allah menguji keyakinannya? Nah, itu seperti mana berlaku kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, antaranya dalam perang Badar. Ya, dalam syarah-syarah ulama mendatangkan kisah ini. Ya. Apabila kita diuji dengan Rabb, nah sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in dalam perang Badar itu secara khusus, nah mereka zuhud terhadap dunia, mereka zuhud terhadap akhirat. Jika perbincangan terkait dengan hal itu, mereka zuhud terhadap dunia, nah mereka bersikap memadai saja dengan dunia. Mereka zuhud terhadap akhirat, nah mereka bersedia mati untuk Allah. Ya. Nah, Allah menguji mereka. Nah, bagaimana Allah menguji mereka? Allah mendatangkan dalam hati mereka gentar. Benar kan? Nah, baca dia saja dalam surah Al-Baqarah. Surah apa? Surah Al-Baqarah kan? Nah, bukan surah Al-Baqarah. Jadi sekejap ayatnya. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. Nah, ayat itu. Dan sungguh, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ, sungguh telah datang pertolongan Allah SWT di dalam perang Badar. وَأَنْتُمْ, dan kamu sekalian ahli Badar, أَذِلَّةٌ, down. Azillah dengan makna sekarang down. Ahli Badar itu rasa down saja. Nah, itulah ujian terkait dengan Rabb, ujian terkait dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akan memberikan kita down, rasa down. So kau mau bergantung dengan siapa? Kan? Ketika kau memilih bergantung dengan Allah, nah kau bagus. Ketika kau memilih bergantung dengan boyfriend, nah kau mampus. Ketika kau memilih bergantung dengan dunia, kau hancur. Paham enggak? Nah, itulah maksudnya ujian bila kita memilih zuhud dengan dunia, zuhud dengan akhirat. Nah, nanti datang lagi, tetap datang ujian untuk membaikkan kita. Itu dikaitkan ujian tentang ataupun dengan Rabb dunia dan akhirat. Pemegang, pentadbir dunia dan akhirat, yaitu Allah SWT sendiri. Yang namanya ujian tetap kita akan lalui juga. Paham enggak?
Nah, itu lebih bagus daripada kita berdepan dengan ujian dunia. Lebih bagus daripada kita berdepan dengan ujian akhirat. Kan? Nah, itulah yang dilalui oleh para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Ketika mereka meninggalkan dunia, ketika mereka meninggalkan akhirat, dalam arti kata yang lain tidak peduli kepada pahala dan sebagainya. Nah, mereka berdepan dengan ujian Allah. Ya, gementar mereka dalam perang Badar. 313 orang yang betul-betul ada senjata yang elok, yang namanya pedang 10 orang saja. Yang lain pelepah tamarlah, kayu runcing dan sebagainya. Berhadapan dengan musuh yang jumlahnya lebih daripada 1000 orang, lengkap bersenjata. Itu diceritakan di dalam tarikh Ibnu Khaldun. Nah, jadi gementar bah. Nah, itulah ujian daripada Allah SWT. Ternyata Alil Badar ini dalam pimpinan baginda Nabi SAW memilih Allah Rabbul Alamin. Nah, datanglah pertolongan Allah. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah. Surah ya Allah. Ali Imran ayat 1, 2, 3. Dibaca, diingat ya. Karena ini adalah bagian daripada sesuatu yang nanti kita lalui. Kemudian ayat lepas tu apa dia? Walaqad nasarakumullahu wa antum azillah, lepas tu. Fattaqullah, takutlah kamu kepada Allah. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang berjaya. Kan? Nah, itu terkait dengan apa? Terkait dengan pertolongan Allah. Terkait dengan ujian Rabb. Ujian Allah SWT dalam istilah kitab kita. Nah, itu. Kita diuji dengan Rabb dunia akhirat. Berarti Allah akan menguji kita terkait dengan dia. Bukan terkait dengan dunia. Dan Allah menguji kita terkait dengan dia. Nah, mudah-mudahan kita selamat karena pertolongan dan petunjuk dia kan. Kalau Allah tidak memberi pertolongan dan petunjuk daripadanya, bukan ujian dengan dia, ujian dengan dunia saja kan tu sudah kita. Betul kan? Nah, buktinya sampai sekarang kita mau tinggal telefon pun tidak boleh. Betul kan? Telefon itu jadi macam satu hal yang sangat-sangat penting, lebih penting daripada nyawa kita. Dan sampai-sampai kemudian lebih penting daripada Allah SWT. Seolah-olahnya, betul kan? Nah, sebab itu kau bangun tidur, kau tengok telefon dulu. Kau lepas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau tengok telefon dulu. Betul, bah, itu jadi dengan aku, bah. Belum lagi subhanallah, astagfirullah. Belum lagi, bah. Nah, tengah sembahyang tadi, trek. Tidak berhenti-henti, tahu kah? Nah, sudah tentu lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau pegang telefon dulu, apa hal yang trek ini kan? Tengok-tengok, oh, ada apa? Kau jawab pula. Akhirnya kau bangun macam itu saja. Tidak ada istighfar, tidak ada zikir, tidak ada apapun. Lepas solat dulu kan? Nah, ini yang terjadi kepada kita. Sampai sibuk kita dengan telefon. Bila dibandingkan kau sibuk dengan telefon satu hari berapa jam? Kira 5, 10, 15, campur tu 2 jam. Kau sibuk dengan Quran berapa lama? 2 minit. 5 minit. 10 minit. Itu yang terjadi kepada kita. Itu dunia. Itu ujian dunia. Faham tak? Kantui sudah kita. Apalagi tanpa pertolongan Allah SWT. Tanpa petunjuk Allah SWT. Ya kan? Nah, nanti ujian akhirat. Nah, kita nanti terdorong dengan apa? Dengan pahala yang begitu banyak. Pahala begitu, pahala begini, pahala begitu, pahala begini, pahala saja pahala. Nah, kita terdorong dengan itu pula. Jika tidak dengan pertolongan Allah SWT, kita terus syirik kepada dengan pahala. Betul kan? Syirik kepada Allah dengan pahala. Nah, terus rosak kita. Nah, itu cerita ujian akhirat. Ketika tidak dengan pertolongan Allah SWT, nah kita hanyut tidak tahu ke mana. Mizi mungkin jadi bos mafia sudah. Geng Pablo Escobar. Raja dadah antara bangsa. Ada kapal sendiri di tengah laut. Kan? Si Mizi itu. Okey. Jul pun sama juga. Perdagangan senjata. Dia beli senjata-senjata canggih daripada Rusia, daripada mana dijual di tengah laut. Mafia-mafia akan membeli senjata itu daripada Jul. Jul jadi toki senjata. Boleh jadi Jul kan? Nah, Maha Suci Allah, Maha Rahman, Maha Rahim Allah SWT.
Supaya Jul tidak jadi begitu, dibawanya Jul ke pondok buruk ini, dalam hutan ini. Dengar saja Jul Walid bebel-bebel. Nah, mudah-mudahan nanti Allah SWT meletakkan Jul di dalam syurga di hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. Begitu. Okey. Kamu telah terlena katanya. Ini teguran. Itu tadi sampai di situ, sampai di ayat terakhir, Rob dunia dan akhirat itu tadi, itu adalah terkait dengan perkara yang kita akan lalui. Perkara orang-orang yang cenderung untuk sempurna hubungan dengan Allah akan lalui. Sebelum dia sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT. Setakat itu. Okey? Nah, datang ayat lain, ini sepatutnya paragraf lain. Jadi katanya, kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Nah, itu bagi kita. Terlena dengan makna tidak sedar. Terlena dengan makna tidak sedar diri. Nah, betul. Kita terlena seakan-akan orang mati saja. Jauh terlena. Sudah sedar umur 54 tahun sudah Walid. Nah, berarti dekat sudah dengan mati. Jadi, sepanjang ini Walid pun tidak fikir. Baru malam ini saja terfikir, Masya Allah. Jauhnya aku. Begitu kan? Dosa banyak begitu. Malam ini baru terfikir. Sebelum ini, aku tidak fikir. Berhari-hari berdosa saja misalnya. Allah. Nah, itulah. Kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Jadi seakan-akan orang yang sudah mati tanpa sedar. Tidak sedar. Umur 54 baru sedar. Itu pun malam ini saja. Esok tidak tahu lagi, Pak. Kan tidur-tidur nanti bangun tidak sedar balik, Pak. Jahanam lagi. Faham kan, Mizi? Nah, maka sebab itu Walid nasihatkan kamu orang anak-anak ni. Sedar dari sekarang. Jangan sampai nanti umur Walid baru kau mau sedar. Ya? Sedar dari sekarang. Baginda Rasulullah SAW dalam hadisnya. Ada hadis tentang syabab. Ada hadis tentang orang muda. Nah, baginda menyebut, wahai orang muda, sedarlah kamu sekarang. Jangan sampai nanti kamu tua, baru kamu mau sedar. Ketika itu kau tidak boleh patah balik sudah. Kau lambat sudah. Kau terlambat segala-galanya. Kau terlambat rohaniah. Kau terlambat jasmaniah. Kau terlambat akal. Kau terlambat hati. Kau terlambat tingkah laku. Nah, Mam Jul, nah payah sudah ketika itu. Nah, umur Walid, kau tahu mau sembahyang 10 rakaat pun sakit urat sudah. Sakit urat lah, sakit pinggang lah. Mama mau order minyak hangat itu berapa banyak aku pun tidak tahu, bah. Semuanya mau sapu pinggang aku saja. Sekarang dia pemarah sudah, nanti dia order 1 lori mungkin, bah. Nah, aku pun 1 lori pun ku sapu juga, bah. Sekejap-sekejap batisku, sekejap-sekejap pinggang, sekejap belakang aku. Toh kan? Nah, mau buat apa lagi sudah? Kalau sudah begitu sakit begini, sakit begitu, sakit begini, mau buat apa? Nah, itulah contoh. Supaya kamu orang ambil. Seperti mana Rasulullah berpesan kepada remaja, orang muda, syabab, itu istilahnya. Nah, Walid pun mengambil kesempatan yang sama. Bah. Jangan sia-siakan masa kita. Nanti kau di umur Walid baru kau nampak Allah. Allah, itu, ini kerugian-kerugian, tahu kan? Dan tanya bah, siapa-siapa yang berumur di antara kami-kami orang makcik, kah, nenek, kah, siapa, katanyalah. Semua nampak saja kerugian yang telah lalu. Betul kan? Nah, kalau kami fikir, kalau boleh patah balik umur kaum ini, aku mau duduk dalam surau ini mengaji saja, mendengar Walid punya bebel saja. Mesti fikir begitu bah, semua orang kami, tahu kah? Kau percaya Katul? Kau tidak percaya, kau tanya makcik itu. Kau percaya kan Mimi? Kau tidak percaya, kau tanya makcik Ina. Kau percaya kah? Kau tidak percaya, kau tanya makcik itu. Kau percaya kah? Kau tidak percaya, kau tanya makcik itu. Kau tanya makcik saja, jangan tanya pakcik, okey? Yang kamu orang pula tanya pakcik-pakcik ini, betul bah? Kami nampak saja, ruginya itu, ruginya ini, ruginya itu. Masa itu kenapa aku tidak sedar ini, masa itu kenapa aku tidak nampak ini. Semua kami fikir sekarang. Nah, mau buat apa 54 sudah umur? Nah, kan? Faham kah, Fas? Nah, sebab itu Walid teriak-teriak kau benci Walid. Mari Walid nasib bebel saja. Nah, aku bebel supaya kau jadi orang yang bagus. Faham tak? Begitu, bah. Nah, kau pakat-pakat mau santau aku. Kenapa? Tidak. Okey. Okey.
Terus. Kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Nah, tidak sedar kita. Seakan-akan di hari akhirat kamu tidak akan dikumpulkan. Tidak akan dikumpulkan, tidak berhimpun. Tidak dikumpulkan dengan maknanya, tidak berhimpun untuk diperhitungkan. Tidak berhimpun untuk dihisap. Nah, itu maknanya. Ada di hadapan kita, ada ayat di hadapan kita. Seakan-akan di hari akhirat kamu tidak akan dikumpulkan, seakan-akan kamu tidak akan dihisap di hadapan al-haq. Nah, ayatnya begitu lebih bagus. 2 ayat dicantum sekali. Jadi kita seperti macam tidak sedar yang kita nanti akan berhimpun di depan Allah SWT. Itu, kan? Dan akan dihisap amalan-amalan kita. Akan dihisap apapun yang kita lakukan, akan dihitung, dikira apapun yang kita lakukan di dunia. Kita seolah-olah macam tidak sedar saja. Itu maksudnya, kan? Ayo kita sedar. Nah, kalau kau sedar, apa tindakanmu? Nah, itu pertanyaan yang perlu keluar. Ya, jika kau sedar, kau akan diperhitungkan, akan dikumpulkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kemudian dihisap segala amalanmu. Jika kau sedar itu, apa tindakanmu? Nah, itu yang perlu disoal dalam diri kita. Nah, kau masih berseronok macam orang yang tidak ada apa hal gitu, kan? Kau masih berseronok, syok, macam masa kau begitu panjang misalnya. Nah, itulah gambaran ayat di atas tadi. Kau seperti orang yang tidur lena. Itulah gambarannya. Itulah maksudnya. Faham enggak? Ya? Kamu terlena. Kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Nah, itu ayatnya. Kenapa? Karena kau masih tidak sadar bahawa mati itu dekat denganmu. Bahwa kau akan berkumpul di depan Allah Subhanahu wa taala, bahwa kau akan dihisap segala amalmu. Allah, Masya Allah. Nah, Walid baru malam ini sedar, bah. Kalau sedar pun, alhamdulillah ada sedar, kan. Tapi mau buat apa sudah? Mau wirid 100 pun merasa mengantuk saja, kan. Subhanallah. Pedih mata sudah, pedih mata. Baru 33 pedih mata sudah. Begitu saja. Masuk 33 yang kedua. Lepas itu tiba-tiba tasbih jatuh dari tangan berkedepuk. Belum habis 100. Allah, Masya Allah. Nah, jangan ya. Ambillah kesempatan masa yang kamu ada, kita ada sekarang. Manfaatkanlah. Karena kita semua akan dibangkitkan di hadapan Allah, dikumpulkan. Perkumpulan itu saja, mengumpul itu saja pun rasul satu keadaan yang sangat berat. Sudah kita belajar dalam bab beriman dengan hari akhirat ya. Allah, Masya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Nah, sambung lagi. Dan seakan-akan kamu tidak akan melintasi jambatan, yakni sirat al-mustaqim. Nah, itu pun termasuk ayat yang kita kaitkan tadi. Ayat apa? Kita lena seakan-akan orang yang sudah mati. Dengan makna kita tidak sedar. Nah, kadang-kadang kita tahu tapi tidak sedar. Karena itu kita nganga di depan TV lagi syok daripada nganga di depan Quran. Nah, karena itu kita melayani sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah lebih syok, lebih banyak masa kita berikan daripada menginsafi kekurangan, kesalahan kita yang lalu. Kan? Kita lebih syok dengan syok dengan dunia kita. Allah, subhanallah. Itulah maksudnya. Itulah maksudnya ya. Boleh ulang ayatnya. Kamu telah terlena seakan-akan orang yang sudah mati. Berarti kita tidak sedar diri. Seakan-akan, seolah-olah. Seakan-akan seolah-olah. Di hari akhirat kamu tidak akan dikumpulkan. Seolah-olah kita tidak akan berkumpul di suatu hari yang namanya akhirat. Seolah-olahnya begitu. Macam tiada apa-apa. Macam free saja. Seakan-akan seperti kamu tidak akan dihisap di hadapan Allah. Nah, kita pun macam hidup di dunia macam
macam tidak akan dibangkitkan semula, macam tidak akan dihisap di depan Allah SWT. Syok, penuh dengan lara, penuh dengan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Dan seakan-akan kamu tidak akan melintas jabatan Siratul Mustaqim. Seolah-olah macam kita tidak terlibat dengan melalui jabatan Siratul Mustaqim. Ini terkait dengan hari akhirat. Nah, karena kita karena kita seakan-akan tidak melihat ini, menyedari ini. Ya. Nah, kita pun hidup penuh dengan kelupaan, hidup penuh dengan kelalaian, hidup penuh dengan tidak sedar diri. Biar masa berlalu kosong. Biar hubungan dengan Allah SWT tidak diperindahkan, tidak dipedulikan. Bahkan kita sibuk dengan hal-hal, macam-macam hal yang langsung tidak terkait dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, kita sibukkan itu. Betul kan? Nah, mau tengok siapa? Tengok Walid lah. Walid tengok diri Walid, kamu orang tengok diri kamu orang lah. Lepas itu nanti kita mau sempurna hubungan dengan Allah, mau cinta Allah. Mana mungkin berlaku hal-hal begitu kan? Nah, ini pandangan sebelum kita mengakhiri topik ini. Kita berpandangan saja dulu. Nah, kalau begitu keadaannya kita, mana mungkin kita sampai kepada cinta Allah. Ya kan? Nah, mana mungkin kita sampai kepada pecinta. Kita sendiri pun tidak sampai. Kita sendiri pun tidak menjadi pecinta. Mana mungkin Allah menyintai kita. Ya kan? Sebab syarat untuk Allah menyintai kita adalah kita menjadi pecintanya. Betul? Nah, begitu. Sedang kita sendiri pun tidak sedar diri, macam orang pensan saja. Kan? Langgar saja. Buang masa saja dalam kehidupan ini, sedar-sedar umur ini nak 54 tahun. Berlalu kosong begitu saja. Ya kan? Macam orang yang tidak sedar diri, itu istilahnya. Nah, macam mana kita mau sampai kepada pecinta? Ya kan? Karena pecinta itu perlu dibina. Betul kan? Pencinta itu perlu dibina. Faham, Fas? Nah, tiba-tiba kau tidak membinanya, kau mau terus jadi pencinta. Nah, itulah terjadi. Orang perempuan ikut Bangla, orang perempuan ikut Mat Afrika. Akhirnya kena tangkap di sana-sini sebab jadi keldai dadah. Dan kerana tidak kenal. Main tangkap muat, tangkap syok saja. Nah, akhirnya makan diri sendiri. Tahukah berapa ribu rakyat Malaysia yang terperangkap menjadi keldai dadah Mat Afrika? Walid pun terkejut bangkanya. Lebih daripada 12,000 orang. Majoritinya adalah perempuan. Ada fakta keluar ya, fakta. Ada faktanya. Semua terperangkap dengan cinta Mat Black. Oh, cinta Mat Black ini dahsyat. Oh, main lah. Allah, mudah-mudahan Allah SWT mengampunkan kita. Kata Musannif, semua ini adalah sikap-sikap peribadi kamu. Sedangkan kamu mengaku beragama Islam dan beriman Allah. Lepas ini kita kenal lagi teruk ini. Bersedialah fikiran kita. Kerana lepas ini Musannif akan menghunjam pikiran kita. Menghunjam rohaniah kita. Dengan hujah-hujah yang lebih keras untuk menggambarkan keadaan kita. Ya. Tapi malam ini kita berhenti di situ dulu. Kemudian kata Musannif, semuanya ini adalah sikap-sikap pribadi kamu. Maqal wallahu a'lam. Subhanallah. Ada soalan kah? Oh, 9.46 lah. Tadi pagi Walid tak mengajar ya. Tak larat, sakit belakang. Kamu orang tunggu kah? Anak bagus, dapat pahala, tunggu. Bukan kita cari pahala, betul kan? Kita cari keredaan Allah SWT. Habis kurang-kurangnya, tunggu tidur kah, tunggu apa? Tunggu sampai tidur. Nah, kalau sampai tidur pun dapat pahala juga, Pak. Tapi lebih bagus kalau Walid tidak ada, kamu baca sendiri apa yang telah dibaca, gitu kan? Paham tak? Lihat apa yang telah kita dah bincang sudah, hadis-hadisnya, dalil-dalilnya. Dan perkara-perkara itu nanti menjadi sebahagian daripada hujah, tahukah? Macam Walid mengajar kamu orang. Walid mana sempat mau buka Quran, mana sempat mau buka hadis. Gitu kan? Nah, jadi apa yang diingat saja.
Kamu orang pun perlu ingat. Fahami sih? Jangan tunggu walid, semua mau masukkan Pak Walid, mau mana kalau boleh masukkan, kau masukkan sudah di dai kau. Bismillahirrahmanirrahim. 30 juzuk Al-Quran, bagi dai kau masuk. Nah, kalau boleh begitu, aku pun buat begitu sudah. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Bukhari. Di dai kau. Nah, masuk Sahih Bukhari, aku buat begitu sudah. Mana mungkin begitu kan, Midi? Nah, itu ada usaha sendiri. Sungguh-sungguh. Faham rantau? Rantau pun tunggu-tunggu saja. Sikit hari lagi Walid mesti masuk ke dalam dainya. Quran. Mana ada rantau kau tunggu apa? Mana ada itu? Kalau ada aku buat sudah rantau. Aku orang yang pertama buat dulu sebelum kau. Tahu tak? Karena tidak ada. Jadi khurafat saja semua itu. Tahu tak? Okey, ada pertanyaan kah? Ya, sila. Okey. Okey, pertanyaan ini terkait spesifik terkait dengan kita. Hakikatnya inti. Pertanyaan adalah tentang inti. Isi kepada tasawuf itu sebenarnya macam mana. Jadi kalau kita bercakap paling mendasar, kita sebut dah. Tak boleh tulis atau tulis lambat. Kita sebut dah tentang tasawuf, dia akan menyampaikan kita kepada ihsan. Ihsan adalah peradaban. Ihsan adalah adab. Jadi, kalau ditanya inti tasawuf itu apa? Inti tasawuf ini adalah supaya kita menjadi hamba yang punya adab. Ada adab yang sempurna dengan Allah, ada adab yang sempurna dengan agama, dan ada adab yang sempurna dengan manusia sesama manusia, makhluk sama makhluk. Itu kalau disebut daripada inti dia. Jadi, adab ini tidak akan terjadi, tidak akan terbina, tidak akan terwujud tanpa dasar yang kita sebutkan tadi, sedar diri. Ya, adab ini tidak akan terjadi. Sebab manusia dibelenggu dengan ego, manusia dibelenggu dengan keakuan. Ataupun dalam bahasa Arab disebut ananiyah. Akulah yang pandai, akulah yang bijak, dan setiap manusia dia mempunyai itu. Sehingga dia menundukkan, dia merendahkan keakuan itu. Jadi dia merendahkan keakuan itu barulah memunculkan sedar diri. Jadi pintu yang menutup sedar diri itu adalah keakuan. Selama mana dia nampak aku lebih terror daripada orang lain, aku lebih handsome daripada orang lain, aku lebih cantik daripada orang lain, aku lebih pandai daripada orang lain. Nah, selama itulah pintu sedar diri itu terkunci rapat. Boleh faham saya sebut begitu? Jadi sedar diri itu sebagai hal yang paling mendasar. Paling mendasar. Okey. Kemudian apabila dia sedar diri, barulah dia mampu membina yang kita sebutkan dalam bahasa ilmunya hubungan dengan Allah, hubungan dengan Al-Quran menyatakan dua, hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia, gitu kan? Hablum minallah wa hablum minan nas. Kan? Baru dia mampu bina. Jadi daripada situlah keluarnya isu, munculnya isu yang namanya adab. Sebab dia panggil apa ya? Hubungan itu dipanggil, sisi lain dipanggil komunikasi. Kan? Hubungan itu sisi lain dipanggil komunikasi. Nah, bila adanya komunikasi, berarti di situlah munculnya bagaimana berkomunikasi. Bagaimana berkomunikasi itu sebahagian daripadanya adalah adab. Kan? Macam mana mau berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Jadi perkara penting di sana apa adabnya? Kan? Bagaimana berkomunikasi dengan agama sebagai track, sebagai jalan, sebagai torik kita. Jadi timbul di sana komunikasi itu bagaimana adabnya. Dan begitulah yang lain-lain. Jadi kita sebut secara induk lah, secara point, master point, ya. Isinya adalah kita beradab dengan Allah, kita beradab dengan agama, dan kita beradab dengan sesama makhluk. Itu poin paling besar. Jadi tidak ada makna apapun sedar diri kalau tak menyampaikan kita kepada adab-adab tersebut. Kan? Sebab baik adalah diri kita. Allah selamanya baik.
baik adalah diri kita. Agama adalah selamanya baik. Betul. Jadi yang perlu nak baik, nak elokkan, nak perbaiki, nak repair adalah diri kita. So apa yang kita nak repair bagi diri kita? Adab. Tidak ada benda lain pun. Kan? Yang kita nak repair, yang kita nak perbaiki, yang terkait dengan diri kita, satu-satunya dipanggil adab lah. Kan? Bukan. Takkan kita nak perbaiki Allah. Allah maha baik. Tak perlu kita perbaiki apapun. Betul. Takkan kita nak perbaiki agama. Agama maha sempurna. Tidak ada apa-apa yang tidak terkena pada agama itu. So, yang kita perlu perbaiki adalah diri kita. So, perbaiki itu untuk bawa pergi ke mana? Untuk jadi macam mana? Untuk jadi manusia yang bagus. Bagus itu adab. Betul? Begitu. Clear dia sebut. Setting tu kena jelas. Nampak. Daripada dasar tadi sampai kepada at the endingnya adalah menjadikan kita hamba yang penuh beradab dengan Allah, dengan agama dan dengan sesama makhluk. Nabi SAW sebut yang tu kan, macam mana Nabi sebut? Innama bu'istu liutammima makarimul akhlak. Tidaklah aku ini diutuskan kan, innama bu'istu liutammima, melainkan bagi menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi akhlak yang mulia itu apa? Akhlak yang mulia itu adabul insan dia panggil. Keluarlah satu kitab dipanggil Adabul Insan. Cenderung dalam konteks ilmu tasawuf saja, Adabul Insan. Siapa penulisnya Adabul Insan? Tak ingat. Abdul Karim Jili kah? Kalau tak Abdul Karim Jili, seangkatan dengan Khusyairi, seangkatan dengan Risalah Khusyairi. Kita ada tu. Kita ada kitab Adabul Insan. Tapi tak tahu duduk dalam mana. Maklumlah pustakaan kita pun banyak juga. Kita tak tahu duduk tak mana. Pendek kata, kitab rujukan kita komplit dah. Itu saja. Allah. Clear? Cik Puan jangan tanya di rumah dah. Di rumah jangan tanya dah. Pertanyaan tu habis di sini, okey? Kadang-kadang tak habis ni balik tanya di rumah. Dia nak jawab kita. Kadang-kadang hero pun dia tak mau jawab benda tu, dia tak mau jawab, nak jawab benda lain. Abang sayang nak makan apa? Dia nak jawab macam tu pula. Yang kata hero ni. Dia panggil no. Dia orang lelaki dia macam tu. Tu kak pun kena tanya abang kira. Abang sayang nak makan apa? Macam tu. Bau kita pun apa? Jangan kata apa, sakit kepala boleh lega dengan ayat tu ya. Dia dengar satu perkataan-perkataan yang unik-unik, ajaib-ajaib tu kan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.